Syalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Aminna ja pe kita ringan, ngataken bujur kita man Dibata erkiteken enggo ipasu-pasuna kita seh bas paksa enda. I jenda ibahan kami ka sada renungen man PJJ-nta i bas minggu enda. E makana mari sidengkehken, mari sibegiken Kata Dibata, sope lenga kita ndengkehkenca, mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi Tuhan i bas dampar kegeluhen kami, tetap kami ngataken bujur man baNdu Tuhan i bas paksa kerina kegeluhen kami Tuhan. Enggo igejapken kami kerna kekelengen Tuhan i bas kegeluhen kami si la erngadi-ngadi, seh bas paksa enda Tuhan. I jenda pe Tuhan iluangken kami waktu kami guna ndengkehken kerina KataNdu Tuhan. KuasaiNdu pusuh kami Tuhan, guna banci min KataNdu enda tangkas i bas pusuh kami sekalak-sekalak Tuhan. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap mbegikenca, erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Jadi, sesuai arah bahan PJJ-nta i bas tanggal 17 seh tanggal 23 Mei, i ja bahan ogenta ibuat i bas Imamat 1 ayat 1 seh 3. Imamat 1 ayat 1 seh 3 bagenda Kata Dibata. Persembahen tuntungen. Ilebuh Tuhan Musa i bas Kemah Perjumpan nari, jenari iberekenNa aturen-aturen si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri ntah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tungtungen, harus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Lembu e arus ipersembahken i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan, gelah ialoken Tuhan ia. Terjeng jenda kerna Kata Dibata. Jadi tema si seh man banta i bas bahan PJJ-nta enda e mekapken arus mpersembahken si mejilena. Jadi adi ngerana kita kerna persembahken ntah persembahen ningen enda, enda tentuna enggo rusur silakoken, baik i bas kebaktin Minggu, er-PJJ, PA, bas kerja rani pe rusur kita nehken hasil jumanta ntah pe mempersembahken hasil jumanta. Jadi, i bas kerina dampar kegeluhenta, tentu lit aturen-aturen si bahan, misalken bas pendahin, aturen man anak arah orang tua nari, bage ka nge kita arus ersembah man Dibata, harus lit aturenna, labo semakan harus kita mekarus. Tapi arah kita mbereken persembahen si mehulina man Dibata, enda tandana kita enggo mpehaga ntah pe mehamat man Dibata. E makana, adi ngerana kita ndai kerna Kitab Imamat, i jenda isi kerna keseluruhen Kitab Imamat enda, enda me ngerana kerna aturen kerna mpersembahken ntah pe kerna peribadahen. Jadi enda me Kitab Imamat enda, enda me khusus kitab kerna aturen-aturen uga dasa arusna ersembah man Dibata. Jadi ngerana kita kerna persembahen ningen enda, enda lit kaitenna arah ugada kita reh ndeheri ntah pe menghampiri Tuhan. Jadi engkai makana kita reh ndeheri ntah pe menghampiri Tuhan? Erkiteken si pertama, reh kita guna ngataken bujur man Dibata. Engkai makana kita harus ngataken bujur man Dibata? Erkiteken i bas kerina kegeluhenta enggo ikawalina kita. Si peduaken, nggejapken pasu-pasu Tuhan. Jadi kerina si lit bas kegeluhenta, enggo ipasu-pasu Tuhan kita, e makana reh kita bersekutu dengan Tuhan. Enda me bukti arah kinitekenta. E makana si peteluken, ncidahken arah kinitekenta. Jadi enda me arah ulih kinitekenta. E makana sipersembahken man Dibata kai seharusna sipersembahken si mehuli ku adep-adepen Dibata. E makana arah persembahen enda, arah persembahen si mejile enda, arah persembahen si ibereken kita man Dibata, enda me tandana kita menghormati Tuhan, mehamat man Dibata, la mekarus. Semakana banci arah persembahen si ibereken kita man Dibata enda teridah ugada ukurta ersembah man Dibata. Jadi adi sidah ndai arah bahan ogenta ndai, Imamat ndai ngatakenca makana ibereken Dibata aturen-aturen man bangsa Israel arah Musa nari. Jadi kai nina ngatakenca jenda makana bangsa Israel harus ersembah, mbereken si mehulina man Dibata. Si pertama lebe si banci persembahkenna, lembu, biri-biri ntah pe kambing. I ja i bas paksa si enda lembu, biri-biri ntah kambing enda sangat berperan penting i bas kegeluhen bangsa Israel i bas paksa si e. E makana persembahken si mejilena man Tuhan, e me tanda kinihamaten bangsa Israel man Dibata. Jadi, adi lembu kin persembahkenndu, persembahkenlah jenggina, nina. Jadi, jenggi enda, enda mekapken lembu jantan yang tidak bercela. Jadi, sitik pe la lit celana, si mehagana man Dibata, mpehaga Dibata. Enda tandana kita la mekarus man Dibata. Jadi, katakenna jenda man bangsa Israel pe ibereken Dibata aturen-aturen guna mpersembahken persembahen man Dibata, gelah ula mekarus, gelah ula sepele ia man Dibata. Jadi, arah persembahen-persembahen enda si ibereken bangsa Israel harus teridah makana ugada ukurta meriah mere man Dibata. Sieteh makana lit ka nge persembahen si mungkin la iterima Dibata. Banci sibuat contoh persembahen Kain ras Habil. Jadi, i bas Kain ras Habil enda, i jada Kain nehken persembahen si mekarus la mehuli man Dibata, sedangken Habel nehken persembahen si mejilena man Dibata alu ukurna meriah. Jadi, persembahen Habil nge enda si iterima Dibata erkiteken idahna makana ia tuhu-tuhu mpersiapken persembahen si mehuli man Dibata. Ia tuhu-tuhu mpersiapken ukurna ermeriah ukur mpersembahken si mehuli man Dibata. Jadi, i bas nehken persembahen pe lit piga-piga si banci jadi perenungen man banta, engkai makana kita harus ersembah, ugada kita harus ersembah mereken persembahen man Dibata. Si pertama kelebe, i bas mereken persembahen, ilakoken min alu ukur meriah, ola alu terpaksa. Jadi mon-mon i bas ukurta, misalken lit kutip-kutipen arah gereja nari, misalken mereken persembahen pe, mekarus kita, la meriah ukurta. Ah, ntah kai deba man berenken pe man gereja enda. Endih, bage. Jadi, kita seakan-akan alu ukurta, ukurta enda mere alu terpaksa man Dibata. E makana si peduaken, nehken persembahen labo mengenai untung ras rugi. Jadi mon-mon i bas kegeluhenta enda kai si persembahken si pikiri ka, ih, mbue cakap ndai kupersembahken ndai, ih, rugilah, kutukurkenlah ndai si anggo cukup untuk kebutuhan sehari-hari, bage. Jadi lit ukurta bahwa mpersembahken si mejilena man Dibata lit rugina bas pusuhta. Misalken bas kerja rani, misalken banci persembahkenlah hasil jumandu, si persembahkenlah misalna galuh, si bereken si kitikna, si galang ndai si dayaken. Berarti kam menyepeleken Tuhan. Berarti kam mekarus mpersembahken kai pe man Tuhan. Kam masih memikirken untung ras rugi. Adi bandingken pasu-pasu Dibata i bas kegeluhenndu, kai si persembahkenndu e labo sebanding. Jadi mari persembahken si mehulina man Dibata. E makana si peduaken, i bas nehken persembahen, berekenlah si mejilena. Arah kam bereken si mejilena man Dibata, berarti kam mehamat man Dibata. Berarti kam menghargai Dibata, berarti keleng atendu Dibata. E makana si peempatken, palas i bas nehken persembahen, e me keleng ate ras ngataken bujur man Dibata. Jadi, erkeleng ate man Dibata erkiteken igejapkenndu ugada pasu-pasu Dibata i bas kegeluhenndu, ngataken bujur kam man Dibata, enggo berekenNa kesehaten, enggo pasu-pasuNa kerna pencarinndu, enggo berekenNa kerina kegeluhen man bandu. E makana si pelimaken, nehken persembahen e me pesenangken ukur Dibata. Jadi Dibata enggo mbereken man banta pasu-pasu, enggo mbereken man banta kesenangen, enggo mbereken man banta gegeh, enggo mbereken man banta sukacita, e makana gundari tugasta mbereken kita persembahen si ngena ate Dibata, gelahna mpesenangken ukurNa. Jadi biasana kita mungkin selalu mengecewakan hati Tuhan, gundari arah persembahenta, marilah kita mpesenangken ukur Dibata. Jadi, mari dage ertutus ate mpersembahken man Dibata, persiapken ukurta. Jadi mari kita rukur, ugada nge sedekah enda caranta mpersembahken man Dibata, mekarus denga nge, ntah uga denga nge. Jadi mon-mon kita berpikir bagenda. Si pertama kelep e, persembahkenlah ukurndu. Ketika banci kam persembahken ukurndu alu meriah ukur man Dibata, tentuna persembahen-persembahen si deban subuk duit, waktu ras kerina enggo terpersembahkenndu alu meriah ukur. Bereken kalah dirindu sebagai persembahen nggeluh man Dibata. Erkiteken arah kai si berekenndu e, arah kai si persembahkenndu e, enda me teridah kerna buah kinitekenndu. Jadi, ula mekarus mbereken persembahen man Dibata, erkiteken Dibata pe tetap nge lit i bas kegeluhenta. Mari dage sihamati Dibata, sipehaga Ia, berekenlah persembahen si mejilena man banta, arah bahan PJJ-nta enda nuruh kita, enda kata persinget man banta guna mbereken persembahen si mehulina man Dibata. Mon-mon kita pernah rukur makana, "Ih, sitik pe kubere enggo meh, yang penting me ukurku. La pe kubereken persembahen, yang penting me ukurku, aku ukurku meriah." Mun mbereken si mekarusna man Dibata, enggo me e pe alo-alo Dibata nge, yang penting me tehna enggo isi pusuhku. Jadi enda ngatakenca makana, kai lit i bas pusuhndu situhuna teridah arah kai si persembahkenndu. Kai uga da buah kinitekenndu situhuna teridah arah kai si persembahkenndu. Jadi ula mekarus i bas persembahenndu. Jadi kai si lit i bas pusuhndu e ka nge si niberekenndu man Dibata. Jadi arah kai si persembahkenndu teridah kerna uga da keleng atendu man Dibata, teridah guna uga da kam pehaga Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kesempaten enda Tuhan, enggo idengkehken kami sebagin arah kataNdu Tuhan. Mari dage Tuhan, Kam tetap si turut ikut campur i bas kerina kegeluhen kami. Mari dage Tuhan, petangkas kataNdu enda. Kami la hanya terjeng begiken Tuhan, tapi kami banci ngaplikasiken kai si enggo ibegiken kami enda ku bas kegeluhen kami si tep-tep warina Tuhan. Ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhen kami. Sebabna reh kami man baNdu erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina.